il fallo anche io te fiole moca ciao Danilo fammi vedere ciao no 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 se mi sta non mi toccare no dai fatti scherzo hai il campione italiano? si che categoria? più di te? ma va? e se falla lanza una lea? eh? non si parla nazionale? no la b io no fa la b dopo filmano te no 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 Cristiano passa dell'altro fai fare la capirola in giro fatta bene no adesso dopo facciamo finire tutti? e loro non rimanere qua no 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 la capirola non è venuta male si si eh te li fai i suoi lavori che lavori? così li fai non è che c'è non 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 ma ma io faccio prima di fare un palestra per favore ah è bello questa è la parola di questo sai cosa è? si è bello si è bello per me è bello ma come le... eh? oh i schiaffoni mortali uuu ma vale intanto è mortale facciamo il cattivo senza uova ho sientato il pugno nella figlia non lo fa male vai va così vai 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 non c'è mica male ho sletto si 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 No, ci non c'erano lì? No, ci non c'erano, ci non c'erano lui. Vai! Vai! Vai, vai! Cazzo che fatica! Senti, oh! E' un occhio per... Tutto l'epettorino non mi si girà! Madonna! E' un altro... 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 Giunta, guarda con le gambe tese... Non riesci così... Guarda... E' difficile, no? Guarda... Guarda... "... non parli..." Sempre vediamo... Derpishpink... ... devi girare il tereo... No, guarda! Si stappati da qui... se sbaglio tutto perché è una bella persona che si scalza che il cuore io riesco a fare 6 minuti guarda come la fai la miafounder, va bene guarda come la fai il mio potello guarda come si trova guarda come si trova guarda come si trova ma non ancora a me io posso dire che c'è perché mi fai rida c'è un po' rida c'è un chino c'è un chino c'è un chino c'è un garrino io non è a te ma se si può vengono a me che cazzo fai uuu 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 vai non vieste che c'è stato in alto sofferenza basta le scarpe togli ti le scarpe togli ti le scarpe togli ti le scarpe dai portati giunta togli ti le scarpe dai dai ti usano le mani le mani scanciale scanciale dai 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 lascia farle così guarda che bambini ma io non ci sono mai io no sì o no eh stai vai dentro che c'è dolore stai si vai sì o no togli le scarpe stai vieni qua vieni con me vieni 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 guarda una caffiola vieni qua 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.